Was ist denn hier los? Ach, hör mal auf, ich bin kaputt. Da hast du Text aufgeschrieben, oder was? Text, ja, das ist das, was ich heute spiele. Ah, okay. Bist du krank? Ja, ach, ein bissel. Eigentlich schon. Eigentlich nicht nur ein bissel, sondern eigentlich, guck mal. Ah, ich weiß, aber eigentlich. Das war ein Schreck, Entschuldigung. Ja, eigentlich bin ich total am Arsch. Okay. Ja, aber das ist ja, guck mal, da bin ich schon ausgelaufen. Ei. So. Ja, wir sind in ASV Fußgernheim. Es ist wieder Heimspiel für mich. Die haben extra Blume hingestellt. Das Einzige, was ich nicht gut finde, wenn wir jetzt schon unter uns sind, da hätte er wenigstens wieder sei Hose bügle kenne. Weißt du, der ist das erste Mal bei mir daheim im Wohnzimmer, darf das erste Mal mitspielen. Und dann hat er wieder die Hose gebügelt. Das ist klar. Weißt du was? Und Esse teile tut er auch nicht. Der macht jetzt, also so wie der Alex gerade aussieht, Ja. der, ich habe gehört, der hat einen Zweitjob, der ist Physiotherapeut. Ja, der ist, du meinst? Ja, ja, ja. Oder Altenpfleger, nach der Hose nach, weißt du? Das kann sein. Oder Krankenschwester. Ja, wahrscheinlich. Oder Schwester, irgendwas. Schwester A. Schwester A. Guck, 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 er macht Fatze, weil er uns nicht versteht. Weil er uns nicht versteht, du. Also er denkt jetzt, ich glaube, er denkt jetzt, dass wir was Liebes sagen. Zwiebeln sind nur für dich, Monchi, heute Abend. Der furzt dann wieder die ganze Zeit. Ja, das ist immer schlimm. Vor allen Dingen, Das kriegen die unne ja gar weil nicht er kommt halt aus dem Takt jedes Mal, wenn er so abhebt, ne? Kommt er aus dem Takt. Ja. Werden wir noch erleben, ja. Ja, wir müssen es mal machen. ASV. Sollen wir irgendwas zum ASV sagen? Was soll man sagen? ASV ist ein Fußballverein hier in Fußgönnem. Daneben, das ist das Krumper-Museum. Das Krumper-Museum war ich als Fußgönnemer erst zweimal drin. Ah, das reicht doch. In meinem Leben. Okay, das reicht. Ich wohne aber schon Ich dachte, dieses Jahr. Gefühlte 100 Jahre in Fußgönnem. Ja, okay. Was aber nicht stimmt, ich wohne erst 17 Jahre da. Meine Frau tut mich bestimmt wieder verbessern, die sagt dann wieder 18, 18 Jahre. Aber egal. Egal. Gefühlte 100 Jahre wohne ich hier. Ja. Und mal gespannt, ob heit der Postbote kommt, Ja. beziehungsweise die Postbotin, die zwett Postbotin. Der Traktorfahrer ist auch schon da. Vom Dorf. Das ist nämlich der, guck, halt mal drauf, das ist nämlich der, wo mir als die Gass dreckig macht. Dreckig oder sauber? Der macht's als dreckig. Ach so. Frisch gekehrt, oder, Monchi? Ja, jedes Jeden Mal, Samstag. Jeden Samstag, wenn ein braver Bürger rausgeht. Wen meinst du jetzt? Mich. Ach so, Entschuldigung. Ich hab's nicht gleich kapiert. Und der wartet nämlich immer so lang, der wartet extra so lang, bis die Leute ihr Gass gekehrt haben und dann fahrt er extra durch den Matsch. Mit dem Pool. Pool. Dann fahrt er bei mir raus. Poolboy. Ja. Deswegen gehe ich auch nicht mit meinem Auto in die Wäscheanlage und so weiter. Bringt eh nichts. Und danach kommt dann die Postbotin. Das ist geil, ja? Ja, das ist gut. Die bringt mir dann die Post. Sehr gut. Aber ich denke, die ist auch heute da. Das hört sich ein bisschen an wie Bullerbü. Ja, es ist so, hier auch so schön? Es ist Fußgönheim. Fußgönheim ist traumhaft. Ist wie Bullerbü. Traumhaft. Also ich wollte nicht woanders da wohnen. War das, ist jetzt ernst rübergekommen? Ja, erstaunlicherweise, ja. Gut, es war ernst gemeint. Ja, gut. Also es war sehr, es klang sehr heimatverbunden und patriotisch. Jetzt auch so. Monchi, danke für die Eröffnung. Ja, ich darf Sie alle ganz herzlich begrüßen. Ich freue mich, dass das Zelt voll ist. Jetzt schön warm. Man kann sich so richtig heimisch da drin fühlen. Eins, zwei, drei, vier. Noch nicht aufdrehen, noch nicht aufdrehen. Noch nicht aufdrehen. Ortsabriss. Prost! Schatz, jetzt geht's gleich los. Guck dir den Text an. Die greinen noch hin. Die ASV greint, wenn sie den Text hören. Das Lied hören. Christoph, sag mal Hallo. TV. Ist kaputt. Wir sind schon eine halbe Stunde fertig. Die Leute, die wollen nicht heim. Was haben wir falsch gemacht? Ich sag, wir haben alles richtig gemacht. Besonders der Harry. Der ist nämlich einfach heimgegangen. Unsere Kabels wird jetzt hier zusammengefriemelt. Ja. Nee, der Harry war krank, der ist und muss morgen früh schaffen. Ach du liebe Zeit. Hat er gut gemacht. Gut gemacht. Und alles klar? Ich habe keine Stimme mehr. Ich hab's gehört. Ich bin total am Arsch. Fuss Kelheim. Ja. Fuss Kelheim war gut. Ja, war auf jeden Fall sehr spaßig, unterhaltsam und es hat geknallt wie Sau auf Bühne. Ja, war abartig. Wir gucken, ob wir's nächstes Jahr wieder hinkriegen. Ja. Oh, Feinripp. www.palzrock.de.